Bonjour. Le poème que je présente aujourd'hui est en fait un exemple de défi littéraire, c'est-à-dire une sorte de jeu auquel se livre un écrivain ou plus souvent une joyeuse bande d'écrivains. On verra par exemple plus tard qu'un poète peut s'obliger à composer un poème dont toutes les rimes sont identiques, alors que dans un poème normal, on s'entend que les rimes alternent. Ici, dans le poème que je vous présente, chaque vers se termine par une rime, comme il se doit, mais cette rime est répétée à la fin du même vers. Bon. C'est plus facile à voir ce dont il s'agit si on lit le texte en même temps qu'on l'écoute. C'est pourquoi je vous invite à toujours appuyer sur le petit bouton plus qui est en bas de la page sur YouTube. Ceci dit, quel est le thème du poème? C'est la gloire à rendre au roi Louis XIV. Au début, le poète demande aux fées de célébrer le roi, puis l'auteur formule l'idée que César, c'est de la petite bière à côté de Louis. César et tous les guerriers de l'Antiquité y passent, c'est rien face à Louis considéré comme un demi-dieu. De l'Auguste Louis. De l'Auguste Louis, célébrer les trophées faits. Tracez, fille des bois, dessus ces lauriers verts, verts. Comme il est pour se voir dans le ciel couronné, né, dressé à ce héros que l'univers contemple, temple. L'on peut bien de César ce qu'on fait à croire, croire, mais la gloire en hiver suivait-elle ses pas? Pas. Auprès du grand Louis aurait-il du renom? Non. Le vit-on comme lui, juste, vaillant, affable? Fable. Ce que l'Antiquité qui, chez vous, à crédit dit des plus fameux guerriers est une bagatelle telle qu'ils auraient tous perdu devant ce grand vainqueur, cœur. Voyons-le qui, jamais dans son sein vigilant lent, toujours pour entasser merveille sur merveille veille. Qui donc est au-dessus de notre demi-dieu? Dieu.